Awe Extra Digital ta kontinuá ku nos serie di entrevista riba e tópiko di salú mental. Nos invitado pa awe ta sikólogo Julita Anthony. Segun sikólogo Anthony, salú mental ta ketu bai un tabú den nos komunidat. E problema mas grandi ta ku na Kòrsou hopi ta esnan ku tin miedu i òf bèrgwensa di ni papia di e tópiko. Esaki ta hasié mas difísil pa nos por atendé debidamente ku e problema i duna e kuido nesesario. E problema ta serio. Segun sifranan internashonal, por lo ménos 10% di un pueblo tin problema ku salú mental, i esaki ta únikamente loke ta keda registrá. Ainda tin un kantidat di hende ku problema sikológiko emoshonal ku no ta buska ni tampoko ta haña e kuido nesesario. Anthony ta remarká ku ta parse ku e problema ta mas serio serka hende hòmber. Señora Anthony, kon e situashon aktualmente ta si bo tin ku analisá di salú mental riba nos isla ta? Bo mi ta kere un dje kosnan hopi importante pa nos isla ta ku nos tin un tabú basta grandi riba e echo ku nos tur tin un salud mental pero nos ta wak e komo òf bo ta loko òf no tin nada otro. Mientras tanto ku nos tur, tur hende tin un salud mental. Anto e por ta super bon, bo ta sinti bo bon, bo bienestar ta bon Of e por ta ménos bon, bo tin sierto problemanan ku bo tin ku traha riba dje. Pero pa nos riba e isla aki henter e palabra salud mental ke men mes ora ku tin un problema ku bo of nos no ta wak. Dus eigenlijk esei ta nos problema mas grandi ku nos tin hopi manera kasi miedu, kasi No kasi, sigur bèrgwensa di e palabra salud mental. Anto e nanan di mes si ora mi ta sinti ku tin algu ku mi, e no mester ta algu grandi, por ta mi ser kerí a fayesé, anto mi no sa kon pa deal ku e situashon, mi no ta bai buska yudansa, pasobra tur hende rondó di mi ta bisa, ai no yu, bo mes por hasié, bo mes tin ku deal kuné. Niun hende no ta bisa mi, ey ta bon pa bo si, si bo bai papia ku un hende. Ta bon pa bo pa ekspresá bo mes, e ta yuda bo pa bo por manera regla bo pensamentunan bèk, pa bo por haña un tiki struktura bèk, pa bo por ekspresá tur e kosnan ku bo ta sinti, ku bo ta wanta riba bo kurason. Hopi biaha nos ta bisa, het komt goed. Korekto! No tin problema, bo no tin problema, dikon bo ta bai buska algu? Anto si bo bai papia, nan ta bai haña problema. Bo sa no? Nan ta bai haña problema, dus no bai papia. Kon un hende por haña problema si no tin? Si no tin nada, mi no ta bai haña nada. Si tin algu ku bo ta luchando kuné, di mes nos ta bai topa ku esei, anto ere nos ta bai traha riba esei. Pero pa nos riba e isla aki nos ta hopi manera e koe ta straño. Pero si nos pensa e bon, si mi tin problemanan ku mi kurason, kiko mi ta hasi? Mi ta bai dòkter, mi bisa dòkter, dòkter mi ta sinti un preshon, dòkter por wak ya, dòkter ta wak e promé su mes, despues e ta wak si algu por yuda bo, despues e ta manda bo un spesialista pa bo sigui wak kiko por ta pasando ku bo. Pero ora nos papia di nos salud mental e no ta bai mesun kos. Mientrastanto ku eigenlijk e proseso ta mesun kos. Mi ta bai mi dòkter di kas, mi ta bisa dòkter, tin un kos ta pasando, mi ta haña ku mi pensamentunan no ta bai manera mi ke òf mi ta sinti mi down òf mi ta sinti mi tristu òf mi ta sinti mi bashí. Na e momento ei lokual bo dòkter di kas ta hasi ta manda bo serka e spesialista. Cual ta un psicologo, un psiquiater, pero si mi bisa mi bisiña man bay cerca un cardiologo pa mi curason, e no ta extraño. Si mi bisa man bay un psicologo of un psiquiater, pakico? Ke pasa bo? Loco bo ta? Esey ta locual ta pasa. Y ya. Bo ta kere ta yega un kaminda ku nos lo kambia e pensamentu aki? Mi ta spera ku nos ta bai kambia e pensamentu aki. Anto una mi speransa ta, ta ku nos hóbennan di awor aki, pasobra nan ta hopi mas habrí pa papia di, hey, bo sa mi ta sinti anshedat, Of mi ta luchando ku algu, anto mi ta mira ègt un ròl grandi di kosnan manera TikTok ku kamindanan asina unda hendenan ta papia basta habrí di kiko nan ta sinti, kiko nan ta eksperenshá. Awor aki bou di e hóbennan por lo ménos mi ta haña ku kasi el a bai e otro banda unda nos ta diagnostiká tur hende, dus nos ta kana rònt bisa, ey abo tin un depreshon, pasó Tin dia bo no ke lanta of abo ta un narsista. Dus mi ta haña bou di hobennan por ta nos ta bayendo e otro lado ku eigenlijk nos no mester bai tampoko paso bo ke pa un spesialista papia ku bo wak kiko ta pasando. Pero nan ta hopi mas habrí si pa para ketu na e efektonan riba nan salud mental. Nan por para ketu na, e bo sa si mi tin problema na skol, mi ta luchando na kas ku mi mayornan, esei tin un efekto riba mi, nan ta mas habrí pa para ketu na esaki. Nos ta tin un temporada ku nos ta tin pandemia, anto despues di esei bo por a mira duidelijk kon relashonnan a kibra, hendenan a bin kai den debe mas pisá. Anto hendenan ziekte a kuminsá, AO a kuminsá subi ku tur eseinan. Bo ta kere ku e pandemia tabata manera un wake up? El a manera turn on? Bo sa, mas bien Locual mundialmente nos ta mira den estudionan cu awor a haci, cu eigenlijk no tin manera cu e problemanan a subi of cu tin mas hende cu a bay presenta despues pa busca yudansa. Anto nos tur a keda manera asombra paso e ta sinti si asina, trahando como psicologo mi ta ripara cu ami tambe ta sintié asina, pero e estudionan no ta mustra esey. Lokual si nos por mira òf nos por pensa di dje por lo ménos ta si mi ta tin problemanan kaba. Ban usa un ehèmpel di un depreshon. Den un depreshon e problema primario ta ku e hende no ta aktivo mas pasobra e ta sinti asina tristu, asina down ku e no tin gana di hasi nèt nèt nada, e no ta sinti energia pa hasi nèt nèt nada. Na e momento ei, e persona ei tin ku siña pa aktivá, sali, bai hasi kosnan, bai hasi deporte, bai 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 aktivá bo mes. Kiko a pasa den covid? Tur kos a sera. Bo no por ta aktivo. Entonces si e persona ei ta tin un depreshon promé ku covid kaba, nos a eigenlijk perhudiká e persona ei pasobra na e momento ei e no por sali su kas mas, e no por bai su sitanan mas, e no por hasi e kosnan ku e mester a hasi. Dus su kehonan ta oumentá paso e no ta hasiendo e kosnan ku juist ta benefisial p'e pa e por sigui bai dilanti. Na mesun tempu parehanan ku tabata será na kas ku nan yunan Ora tur dos ta traha, nan no mester deal masha ku otro. Bo ta yega kas lat, kome, hasi e kosnan ei. Dus bo no ta masha bezig ku otro. Awor ki tur hende mester tabata na kas huntu. Ya, einan bo ta bai ripará ku eigenlijk mi no gusta bo. Ku eigenlijk, bo sa mi tin problema ku bo. Ku eigenlijk kosnan asina. Dus bo ta kuminsá mira e skernan Diripiente ku bo no tabata mira promé ku esei paso, ya, bo tabata tin bo bida separá, awor ki e kosnan ta bin dilanti. Mesun kos ku bo yunan, bo yunan ku a keda kas, ku normalmente ta bai skol, anto na skol por ta nan ta mira sierto kosnan ta pasando ku e yu òf nan ta mira sierto komportashonnan, awor ki e yu a keda kas, anto abo mes por mir'é. Abo mes ta ripara, ah, e kos aki ta pasando ku mi yu, etcetera, anto e rei por ta bo ta bai buska yudansa. Dus, na un banda mi ta haña bo tin rason ora bo puntra ta e kosnan a bira mas manera nan a sali afó, nos ta mira nan mas. Sí, pasobra diripiente ta tin e tempu pa wak nan. Eigenlijk nos tur a keda manera den un pressure cooker huntu. Si normalmente bo por biba bo bida manera bo ta hacié normal, fantástico, bo por evitá cierto cosnan, pasobra bo no ta, bo sa bo no ta na cas, bo no ta bezig cuné. Den e pressure cooker ei diripiente tur cos a manera dal bo den bo cara. Anto ya, einan bo ta bin realisa, ey, tin kosnan entre e pareha of tin kosnan mama ku yu, tata ku yu, entre e yunan. Dus einan bo ta kuminsá realisá kiko ta pasando un tiki mas ku ora tur hende ta gewoon, bo sa, biba nan bida individual. Awor ki nos ta mira ku e situashon ekonómiko riba nos pais no ta esun mas mihó, bida ta birando tur dia mas karu, esei tambe ta bezig a kontribuí na salú mental? Sigur. Un kos ku mi ta haña hopi importante, toevallig mi no ta kòrda e fecha fo'i mi kabes, Otro siman djabièrnè tin un dòkter, dòkter Shirena Hoy ku ta bin Kòrsou pa papia di esaki, e ta bai papia di pobresa, anto problemanan rondó di esaki. Pasó sèn i salud mental ta bai huntu. Si mi tin problemanan ku mi entrada òf mi a pèrdè trabou òf e gastunan a subi òf manera den covid hopi hende no por a traha, nan a pone un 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 pausa ban bisa riba e pago di bo hipoteka pero despues bo tin ku pag'é te ainda. Dus en bes di yuda e problema, e problema a bira mas grandi pa bo pasobra te ainda bo tin ku paga e lokual ku nan a pone un pausa riba dje. Por ta bo no a haña mesun trabou bèk, por ta bo a haña algu ménos ku bo tabata tin. Kosnan a bira mas karu, bo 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 gastunan na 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 koriente, na kosnan asina a bira mas karu. Bo yunan tin ku bai skol, bo tin ku paga tur e kosnan aki, anto bo no por. Esei ta bai traha riba bo salú mental. Anto netamente esei Dòkter Shirano Hoy ta bin papia di dje paso esaki tin un efekto masha grandi mes. Nos sa por ehèmpel ku hende hòmber ta kometé suisidio dos bia mas ku hende muhé. Anto hopi bia lokual nos ta mira si ku hende hòmber no ta ku nan tin un trastorno òf un diagnóstiko òf algu asina, ta problemanan asina aki. Problemanan sosial, problemanan ku nan sèn, ku nan no por a logra di paga kosnan, e strès a kuminsá subi, anto ora ei nan solushon ta, ya, mi ta mata mi kurpa. Pasobra ora mi ta sali afó, mi ta skapa di e situashon, mi famia no mester deal ku e situashon mas. Pero bo a krea un otro situashon. Korekto. Bo esnan a keda atras. Korekto. Pero p'e persona e idea ta asina lógiko, si mi no t'ei mas no tin un problema. Lubidando ku ora bo ta laga nan ku un tristesa, otro problemanan. Si nos pensa di, oke, El a kometé suisidio. Bo tin bai dera un hende. Bo tin esnan pa hasi esei? Dus einan atrobe gastunan ta subi, problemanan ta eigenlijk bira mas grandi. Pero pa e persona ei esaki ta e solushon. Dus nos ta mira ku e problemanan ku sèn ta afektá hende hopi. Pa bisa bo tin un problema ku bo salud mental kaba. Anto los di esei bo tin problema ku sèn tambe, e ta bira demasiado. Kon bo ta deal ku esaki? Mi tin, mi tabata tin klientenan ku tabata bin anto ta haña nan onderstand, un señora ku ta tin kuater yu, haña 175 florin kada dos siman. 175 florin. Kon? Kon bo ta biba un bida ku sèn tiki asina? Kon bo ta hür un kas? Kon bo ta paga akua lèktra? Kon bo ta paga pa kada un di e muchanan por bai skol, por tin nan kosnan ku nan mester? Di mes tin kamindanan ku bo sa nan por buska un tiki èkstra sèn, pero e no ta sufisiente. Anto esei, riba di e otro kosnan ku tabata kans'é kaba ku su salú mental, eigenlik bo ta puntra pa un hende lèterlik pensa di bo sa kiko mi no sa nada otro ku pone un fin na mi bida. Úniko manera ku mi por dil ku e strès ku mi ta sinti. Dus mi ta kere nos mester ta hopi kouteloso, foral mirando kon e situashon ta awor aki. Pa ku souiso e salud mental di nos hende hòmbernan, esei ta algu ku nos tin ku wak lòs di tur kos, gewoon pasobra mi ta haña si nos sa ku hende hòmber ta kometé suisidio dos bia mas ku hende muhé, nos tin ku wak esaki. Nos tin ku para ketu na esaki, nos tin ku para ketu na kon nos ta yuda nos hende hòmber, kiko nos por hasi pa nan, pa nan tambe por ekspresá nan mes, pa nan tambe por haña e yudansa ku nan mester. I si nos sa ku problemanan finansiero ta birando mas i mas i mas i mas grandi, nos tin ku hasi algu einanan, pasobra nos sa ku ta bai tin un efekto riba e salud mental. Pero tòg ba toka un tópiko awor i e tópiko di suisidio ta algu ku tambe práktikamente nos no ta papia mes over di dje. Korekto, korekto, paso suisidio ta ègt un tabú. Pa nos di mes Kòrsou ta basta religioso. Entonces einan tin un kos kaba, bo no tin mag di kometé suisidio pa ku lei di Dios. E no ta algu ku bo tin mag di hasi. Dus na e momento ku un hende hasié, einan e stigma a kuminsá kaba. Einan e tabú a kuminsá kaba. Pasobra e no ta e no ta match, bo no por hasi algu asina. Dus nos no ta papi'é, pasobra nos tin e miedu tambe si nos bai papi'é, imaginá bo ku otro hende bai hasié tambe pasobra nan a tende ku esun a hasié. E problema ku esei ta ku nos rei no ta despuesto di papia ku otro. Eigenlik e kos ku nos sa ku ta yuda mas mihó na e momento ku un hende ta kuminsá bira suisidal, ta pensa di e ke pone un fin na su bida, ta p'e por papia. So ban bisa bo ta bin serka mi, mi ta papiando ku bo, pero esei ke men ku ami mester por puntra bo. Bo tin pensamentunan di pone un fin na bo bida? So mi ta ripará bo sa bo ta papia hopi di tuma bo despedida, bo ke stòp einan, bo ke hasi tal. Esei ta un pensamentu ku bo tin? Lokual ta pasa no ta ku mi ta hinka e idea den bo kabes. So esei ta un miedu ku hopi di nos tin. Si mi bai bis'é, m'a hinka e idea den bo kabes. Kere mi, niun hende no ta kometé suisidio pasobra un hende a bis'é. E no ta bai asina. Pero e echo ku mi ta duna bo un chèns pa ekspresá bo mes, pa habri bo mes, ta duna bo un tiki un alivio. Pasobra einan bo ta sinti manera, oh, dus tin un hende ku tòg ta preokupá pa mi. Ke skuchá mi. Korekto. T'ei pa mi, por duna mi un tiki sosten. E ta presente pa mi, wow, ok, dus mi no ta luchando mi so. Anto eigenlijk nos ke pa nos por yega na e punto ei. Esei no ta bai sigurá nos ku e persona no ta bai hasié, lastimamente, pero por lo menos e echo ku mi por skucha bo ta duna bo un tiki espasio anto huntu nos por bai wak kiko nos por hasi. Nos tin bai buska yudansa pa bo, kiko nos tin ku hasi hon pa yuda bo pa bo por sigui bai dilanti. Hende hòmber sa papia mas fásil ku hende muhé? No, hende muhé ta papia mas fásil ku hende hòmber. Tin un par di kosnan sumamente interesante na esaki. Na Promé, hende hòmber no ta bai buska yudansa fásil. Pakiko? Paso nan ta nan ta wòrdu ban bisa sosialisá na un manera di hòmber bo ta. Bo no mester di yudansa, hòmber bo ta. Dus, bo no tin emoshonnan, bo no tin kosnan asina, ta hòmber bo ta. Esei no ta algu ku ta ku ta pa bo, esei ta pa hende muhé. Esei ta e promé kos ku ta pasa pa hende hòmber, pakiko nan no ta bai buska yudansa fásil. E di dos ta ku pa hende hòmber nan no sa presis, pero si mi bai sinta papia segun hende, kon esei ta bai, kiko ta bai pasa, etcetera, pasobra no ta un eksperensha ku nan tin. Hende muhé ta wòrdu sosialisá di, ai ban sinta huntu, ban papia di esaki, nos a chalala aki, esei ta normal pa hende muhé. Dus e papiamentu ta hopi mas fásil pa hende muhé kompará ku pa hende hòmber. Dus nan no por imaginá nan mes kiko presis ta pasa ora bo kuminsá papia. E otro banda ta ku m'a mira un par di investigashonnan ku tabata sumamente interesante. Hende hòmber no ta traha amistat fásil ku hende hòmber. Pakiko? Imaginá bo dos hende hòmbernan a sera konosí ku otro, por ta esun a gusta manera e kos ku nan bai hasi òf kon nan tabata papia ku otro, e ke bisa, Ey, nos ta bai topa otro siman? E no ta hasié. Dikon? Imaginá bo ku e pensa ku mi ta homoseksual. No yu, leu mai, mi no ta bisa nèt nèt nada. Dus nan no ta haña un chèns pa traha riba e amistat. Hende muhé super fásil. Ey, mi a gusta ku bo, ey, nos por bai hasi algu otro siman? Fásil. Lokual nan a haña den e investigashonnan ta ku hende hòmber gusta mas pa tin amistatnan hende muhé. Dikon nan por papia mas fásil ku hende muhé? Nan ta haña un chèns pa bisa e hende muhé, Bo sa mi ta sinti mi malu òf mi ta sinti mi tristu òf etsetera. E hende muhé ta hasi nan mas preguntanan ku e hende hòmber lo hasi. Djis pasobra e hende hòmber e tin e idea ei, na mi no puntra bo muchu pasobra por ta bo ta bai pensa algu, anto ku e hende muhé e no tin esei. E otro banda di esaki tambe ta pa hende hòmber di mes e por sinti su mes attracted, e por ta manera e pero mi a gusta e hende muhé aki, dus esei por ta un problema, pero lokual nos ta mira ta ku hende hòmber ta papia mas fásil ku hende muhé. So eigentlik esei lo bisa nos ku pa un hende hòmber lo ta bon si e por haña su kontaktonan por ta ku juist un sikólogo ku ta un hende muhé por ta. Na mesun tempu nos ta mira ku pa un hende hòmber e ta dushi pa tin un hende hòmber dilanti di dje ku ta un sikólogo, paso nan ta komprendé otro. E ta sinti mas bien abo ta biba e bida ku ami ta biba. Dus nos no ta sigur kua ta mas mihó pa e hende hòmber i mi ta kere e ta dependé tambe di kada hende hòmber kiko e ke hasi paso si nos wak nos kultura nos hende hòmbernan ta wòrdu ègt lantá ku hòmber bo ta muhé bo tin ku buska awor bo ta haña bo bo ta bai e sikólogo anto tin un Juffrouw of señora sinta einan ku bo ta haña nechi mes. Kon bo ta konsentrá riba e lokual ku bo tin ku hasi? Kon bo ta deal ku un situashon asina? Dus e ta preferibel pa bo papia ku un hende hòmber ku bo sa bo sa bo no ta bai tin esei. I tòg nos tin e investigashonnan ku ta bisa ku pa hende hòmber nan gusta e style di kon un hende muhé ta yuda nan papia pasobra nan por habri un tiki mas ku e hende muhé. Sta kosnan ku nos tin ku wak ainda kiko ta mas mihó, pero eigenlijk e kos mas mihó ta nos tin ku haña e hende hòmbernan paden, nan tin ku bin, nan tin ku bai buska nan yudansa. Enton pa esei mi ta kere nos ègt mester di manera hende hòmber ku ta para i bisa bo sa mi mes a bai buska yudansa. Anto vooral hende hòmbernan ku ta un un símbolo den nos komunidat. Un hende ku pa e hende hòmber ta un hende fuerte. Anto ku e por bisa, ah, pero si e a bai buska yudansa, pero mi tambe por. Se gai aki ta kon un hòmber manera ami, pero mi tambe por bai buska yudansa. Eigenlijk esei nos mester, hende hòmber ku ta para pa m'a bai buska yudansa pa mi mesun salud mental, esaki m'a hasi, esaki ta kon e proseso ta òf kon ami a eksperenshá e proseso. Pues hay hendenan ku ta papia fásil di lokual a pasa nan. E echo ku hopi bia serka sikólogonan tin lista di espera tambe ta bisa algu di e gravedat di e situashon di salú mental? Mi ta kere ku si. Wak, e kos ta ku mundialmente nos ta bisa ku un dies por shento di mundu ta wòrdu afektá dor di problemanan ku nan salú mental. Anto e por ta kualkier kos, pero esaki ta e dies por shento ku nos sa ku a bai buska yudansa. Esei ki men ku eigenlik nos sa tambe ku probablemente e grupo ta un tiki mas grandi pasobra no tur hende ta yega i bai buska yudansa. Dus, si dies por shento ta bai buska yudansa, anto nos bisa ku nos isla awor aki, mi ta djis pensa pasobra mi no sa presis kuantu hende nos tin awor aki, pero ban bisa un shen setenta i sesenta i sinku. mil hende. Esei ke men ku 16.000 por lo menos tin problemanan ku nan salú mental. 16.000. Mi por sigurá bo ku nos no tin sufisiente profeshonal pa traha riba e 16.000 hendenan ei, pa yuda nan ku nan salú mental. Einan ta bin nos problema un tiki akinan, pasobra nos tin vários kamindanan ku bo por bai. Bo por skohe di bai manera un klínika Capriles ku tin un poli. Anto esei ta pa hendenan ku no mester wòrdu interná, ku tin problemanan sí, pero nan por gewoon bai bin, nos ta yam'é ambulatorio, nan ta bai, nan ta bin, etcetera pa nan sitanan. E por ta ku bo mester wòrdu interná pasobra e problemanan ta hopi mas grave, ok, esei ta e otro kos ku tin ku pasa. Pero bo tin sikólogonan privá tambe, bo tin sikiaternan privá tambe, anto bo por bai serka nan. Einan ta bin un kos paso tur kos ta wòrdu kubrí dor di SVB akinanan. Anto si bo tin ku hasi un petishon pa bo por ta parti di SVB komo sikólogo, komo sikiater. Pa SVB nan ta menshoná ku nos tin mas ku sufisiente sikólogonan riba e isla aki. Tin hopi kos ku mi ta kere pero esei mi no ta kere. Atrobe si mi bisa bo 16.000 hende, por lo menos, tin problemanan ku nan salud mental, nos no tin sufisiente profeshonalnan pa yuda e 16.000 hendenan ei. Entonces esei ke men nos tin ku habri e posibilidat tin mas sikólogonan ku por traha ku SVB, pasobra esei ta bai bèk na nos otro problema, e problemanan finansiero. Si mi no tin e sèn, pero mi tin ku paga pa bai serka un sikólogo, kon? Pasobra esei eigenlik ta bai bisa mi tin ku skohe òf kome òf bai pa mi salud mental, i ya mi tin ku kome. Dus por ta mi no ta skohe pa bai pa mi salud mental. Anto bo no ke ku salud mental ta bira algu ku ta solamente pa e hendenan ku si tin sèn, ku si ta riku òf gewoon tin e e e posibilidatnan pa nan bai. P'esei mi ta haña hopi problemátiko anto ta p'esei bo ta mira e listanan di espera ta subi pasobra no tin sufisiente speshalista pa por kubri henter e komunidat ku ta buskando yudansa. Si nos ta trahando riba kibra e stigma, awor nos ta kibrando e stigma, hendenan ta bai buska yudansa, nan ta topa ku un lista di espera, nos ta keda mesun leu. Nos gobièrnu ta konsiente di e problematika aki? Mi no sa. Mi ta kere ku nan a tende hopi sí, pasobra mi sa ku por ehèmpel e grupo di sikólogonan ku ta den manera un fundashon huntu ta purba di trese esaki dilanti, papia di esaki, pero ya e ta keda e mesun situashon, anto mi ta mira ku e situashon ta oumentando en bes di bira mas fásil pa hendenan por haña yudansa. Mi ta mira juist ku e listanan ta bira hopi mas largu ku ami ta kere nan mester ta. Ke men si mi komprendé bon, aki dos aña nos no tin 16.000 hende so ku salú mental, problema ku salú mental. Bo sa awor aki esaki ta e 10% ta mundialmente ta basta stabil ban bisa, pero bo tin paisnan ku ta mas haltu. Mi sa ku Inglatera ta 13% mi kier sa, Hulanda mi kier sa ta òf 11 òf 9% mi no ta kòrda, Merka ta Tambe un 10 asina, un 11% asina. Dus e ta e ta varia un tiki si bo wak unda bo ta. Pero e ta varia tambe pasobra atrobe esaki ta e sifranan ku nos sa di e hendenan ku a bai buska yudansa. Nos sa ku nos no ta hañando tur hende. Pasobra hopi paisnan te ainda tin un problema ku salud mental òf e akseso. Pa haña yudansa ku bo salú mental. Merka por ehèmpel tin problema ku nan nan tipo di SVB ban bisa unda no tur hende ta wòrdu kubrí. Dus ora bo mes tin ku paga i atrobe nos ta kai den e situashon ku mi a splika bo si mi tin ku kome òf mi tin ku bai buska yudansa pa mi salú mental mi ta bai kome. So mi tin ku duna kuminda na mi yunan etcetera. Dus e por ta ku e sifra ta keda mesun kos, e ta keda manera stabil, òf e por ta ku eigenlijk pa nos akinan e ta varia. Lastimamente nos no ta hasi niun investigashon pa haña sa esaki. So eigenlijk bo lo ke sifranan. Delaster investigashon ku awor a hasi, por ehèmpel riba e tópiko di suisidio, ta di 2005 si mi no ta ekiboká i 2011 òf algu asina. Ta hopi tempu pasá. Dus nos no sa kon e sifranan ta awor aki. I den e investigashon ei nan a bin haña sa ku no tur suisidio ta wòrdu skibí komo un suisidio. Dus atrobe bo no sa sigur si e fayesimentu ei tabata un suisidio òf ta algu natural. Dus einan hopi bia ta wòrdu skibí no ta un morto natural. Tambe e stigma atrobe. Dus nos no sa. Anto eigenlijk bo ke tin sifranan, bo ke por bisa hey ta tantu hende ta deal ku esaki, e rei no ma bo por ègt bisa tantu hende nos mester. E delaster investigashon pa wak kuantu yudansa nos mester riba e área di salud mental ta di sifranan mi kier sa di 2011 òf 2012. Kòrsou a kambia di 2011, 2012 pa awor aki. Ta henteramente un otro pais. Anto esei ta pa e hendenan ku ta biba akinan, pero mi ta papiando tambe di e hendenan, e ekstranheronan ku ta bin. Nos tin bastante hendenan ku ta bin ilegal, ku tambe ta haña problemanan ku nan salud mental, ku nos no ta ni kalkulá kiko ta pasando ku nan. Anto ku e yudansa ku nan ta haña. Di mes nan tin kamindanan pa bai manera kon ya mi atrobe salú pa tur mi kersa. Sa fundashonnan asina pero e no ta sufisiente. Nos ègt mester sa kiko ta pasando riba nos isla. Kuantu hende mester yudansa anto ora nos por papia di kuantu yudansa nos por ofresé. Pues práktikamente nos por konkluí ku nos komunidat tambe falta informashon. Korekto. Sigur ku si. Sigur ku si. I ta p'esei mes mi ta hasi manera e programa Dòkter ta Loko mi ta pa papia di salud mental. Gewoon pa e tópiko ta algu normal. Pa e no ta algu ku nos ta keda manera oh shh. Pa nos por hon papia di dje. Pa nos por bisa hey mi ta sinti mi tristu kiko mi tin ku hasi anto e ta un temporada largu kaba anto mi no por sali afó kiko mi tin ku hasi. Mi tin miedu kiko mi tin ku hasi unda mi por bai. Bo sa kosnan a pasa mi ku tabata hopi grave anto Mi sa kiko esei ta, pero mi ta sinti manera mi ta sinti un kaminda anto mi ta spanta atrobe. Pa hendenan sa e palabranan manera trauma, depreshon, anshedat, pa e kosnan aki ta algu ku nos komo komunidat sa. I pa nos sa unda mi ta bai eri, kiko mi tin ku hasi. Ah, mi tin un bai mi dòkter di kas pa pidi pa un karta pa e manda mi bai un kaminda pa mi haña yudansa. Si bo no sa esei, bo no ta bai yega na yudansa tampoko. Entonces ta importante ku nos tin informashon asina aki, ku ami por bisa mi bisiña, e bo sa esaki ta di sinku dia ku mi ta tene bo bisa mi bo no ta drumi. Bo bai papia ku bo dòkter di kas kaba pa wak kiko ta pasando einanan. Pasobra mi sa, mi a skucha un kos òf mi a mira un kos unda nan a bisa si bo no drumi e ta e ta un problema pa bo. Bo por haña problemanan ku bo salud mental. Por ta bo tin ku bai wak, bo sa buska yudansa pa bo mes. Mañan Extra Digital ta kontinuá ku e serie di entrevistanan aki. Nos invitado pa mañan ta Arthur Nivelak, consultant riba tereno di Arbo. Kòrda, mañan 7'or di anochi riba tur plataforma di Extra Digital. Te despues.